Hey, what's up? Leke nye domia, mía katã mí mɔ kpɔ ŋkɔ míenya. You don't know Stonebwoy, Everlove TV. Mialé ŋku ɖe ŋu ye. Alright. Beep. Le Ketu North Municipal Assembly ƒe ŋkɔ me, le míaƒe dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ƒe ŋkɔ me, egbea mía ekpe de ge do na Dzodze Deba Ground tutu. Ale míaƒe MP, mayɔ ŋkɔ nɔ hã le míaƒe MP, Dr. James ƒe ŋkɔ me, kple le mía le míaƒe fiawo katakata ƒe ŋkɔ me, kple kɔmitiawo katã ƒe ŋkɔ mea, míekpe de ge do egbea. Ta egbea míedze anyigba le Mawu Tɔ la, Mawu Vi la, kple Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Asikpega ɖe neɖi, asikpega ɖe neɖi, asikpega ɖe neɖi, emae nye mɔmefia ƒe wɔna. Ke eɖo míaƒe sewɔtakpekpemeyila dzi be ye hã na aɖi anyigba ŋu, eyi ke nye dzesi be Assemblea kpakple Parliamentia dze be woakpɔ gbɔ be míetu dzodzedezaɖuƒe ɖe afiya. Ehe, míetu dzodzedezaɖuƒe ɖe afiya. Ne mí. Yo, eh, míeda akpe le míaƒe eh, mɔmefia bubutɔ Anthony Avɔgbedɔ ƒe ŋkɔme. Eyo president ƒe ŋkɔ. Nye yo president yi ke ƒea le former president and the incoming president Mahama ƒe ŋkɔ me. Le nye ŋutɔ nye ŋkɔ me. Le tɔgbuiwo kple mamawo ƒe ŋkɔ me. Míekpe dem edo egba le dzodze ne be ne míatu dzodze deba ground be nenye be etsi dzadzam hã eba ma míaganɔ ba fam o. Míewɔm le Mawu Etɔ la kple Mawu Evi la kple Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋkɔ me be wòave eme na mí eye ŋugbe yiwo ke do míelea míawɔ wo dzi. Wogblɔe do ŋgɔ xoxo be nye medo ŋugbe be mana cement bag alɔfo woame atɔ̃ mena ge ne assembly hã dzi ɖe kpe ɖe ŋkɔ míanɔ yiyim. Ne afi míegaɖoa, míanya nu míagawɔ kpe ɖe eŋu loo. Míeda akpe. Asikpega ɖe neɖi, asikpega ɖe neɖi.